Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Kan ṭhutter rih hna lai lo. Tuzing hi atu kan pumh hruaitu nih a chim bang khan Joshua van cu ai thawng ding cu si kaw mi tam nawn nih nangmah nih caan na neih le bulletin an rak zoh ngaingai. Um, tawite no an ti peng le mah bak an kai timmi hi nazi pakhat ka chim la tiah ka ti na le mah caah cun nan pawngkam ka rak i zoh ulaw phone tong ka duh bak la lo ka hin ka hmuh viar hna le a thli tein rak zoh kha a si kho lai lo. Cucaah cun thinlung tak tein Bawipa thangṭhat ko sih. Teinak a kan petu ding hi Bawipa lawnglawng si cu. Cucaah cun na thinlung tu khan Joshua van tei na hmuh khawhnak ding tu khan thlacam tu khan amah zoh i timhnak in a ca a ṭha deuhmi cu amah zong nih thlacam mipi an kan cah cu ti. Cucaah cun thla tu hmanh kha campiak deuh ko ti van chim ta ka van duh. Thachia lo tein tuzing caan Bible ca rel ding kai timmi hi Biakam Thar lei ah khan Korin cakuat pakhatnak dal 15 caang 50 le caang riatnak kha ka rel lai. Korin cakuat pakhatnak dal 15 caang 50 le caang riatnak a caang donghnak te kha. Cucaah ka u le ka nau hna, fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Bawipa rian teimak tein nan ṭuannak ahcun i manh lo ngai in um zungzal ko u. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lo ti kha nan hngalh. Cun a dang pakhat Timote Timote cakuat pahnihnak dal li caang 17nak te kha kan rel lai. Timote kuat hnih dal li caang 17. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka umpi i Jentail mi vialte nih an theih khawh nakhnga thawngṭha cu tling cikcek tein chim khawhnak thazaang a ka pek. Cun chiandeih kaa chung khan a ka chanh. Ka nolh lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka umpi i Jentail mi vialte nih an theih khawh nakhnga thawngṭha cu tling cikcek tein chim khawhnak thazaang a ka pek. Cun chiandeih kaa chung khan a ka chanh. Bawipa nih Cathiang kan relmi kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak seh. Thla nan ka cam piak ko nain thla ka van cam ta lai. A nungmi kan Pathian na kan dawtu Bawipa na sinah kan i lawm tu. Zarh khat chung kan nunnak ṭha bik in lam na kan hruai i Khrihfabu chungah minung pakhat hmanh ngaihchia khuaruah sanak le tlawttlaunak um hngin lo tein tuzing kan ca na ser tharmi na thawh ṭhan ni ceu dawh dam tein kan phanh lawng hmanh si loin na tlang thiang ah kai khawhnak caan ṭha le nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk. Na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa na fanu santlai lo nih Bawipa na biathiang hika hmun a rami vialte caah chim dingah kai tim. Na thiang thlarau in nangmah nih ka hmur ka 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 lei dang hmang law ka nunnak hi hmang ko sawh. Na sunpar le nganhnak hnga ding caah si dih ko hna seh. Jesuh min na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Tu zing caan kan zate kan ṭhu lai, sorry. Teimak nun le teinak timi tlangtar in tuzing caan ah hin thazaang la ṭi hna usih ti kha sawm kan duh hna. Tuzing caan ah khan hika hin Pu Bawi Hu chungkhar nih tehte an khaan lio ah Sia Bawi nih a chimmi te kha a si tukmi a si. A um cuahmah liomi kha tei a rak herhnak te kha a van chimmi te kha i atu kan bia hmasa ah Joshua van kong kan van chimmi te ah khan atu cu Joshua van cu caan tlawmpal ah state cungah kai ding cu a va si le na thinlung ah hin mah zoh ding cu a um bak cu mu. A um lo nan ti zongah pa pawl kha kan in zum hna lai lo. Isanatein cute cu tei a hau. Mah zoh lo dingin teimak te van chuah te kha a hau. Mah hnu lawngah khan teinak timi kha phanh khawh a si. Le cucaah tuzing caan zongah hin cucu tawite in hrawmh hna ka duh. Nan tha chia hlah kei cu ka thawngṭha chim a sau bal lo i a sau lai lo, a tawite ko lai. Teimak nun timi nih hin a langhtermi teimak nun timi chungah zeidah ai tel tiah. ka ruah tiah cun keimah nih ka hei ruah ve nak ah nanmah nih zeitindah nan ruah ve cu ka va thei lo nain teimak nun timi nih hin zeidah a huap chih ko rua tiah ka ruah tiah cun hmual innak, i hneknak, zuamnak, ṭannak, biatak chuahnak, lungthin tak in ṭuannak, i hmaithlaknak, lungsaunak, ngaihthiam khawhnak, i thihchihnak, i thihchihnak, ruahchannak, lungdongh lonak, teinak te hna hi hi teimak nun timi nih hin a huap chih ko rua ti hi zumhnak ka nei. Kan hnu zarh te ah Khrihfabu ah i thimnak kan nei. I tutan kan thimnak ka zoh tikah khan kai lawm tuk. Bawipa nih a kan umpi ti khin ka ruah. I kan tluang ngai tiin ka ruah. A luan ciami caan kum kan zoh tikah khan thimnak kan tuah tikah a tluang lo maw ziah cutin bia chim hnga tiah nan ka ti lai nain a tluang ve ko e natein a hnuzul ah zeidah a um tawn tiah cun catlap tete in ca van ṭial i kha kei cu ka si kho lai lo ti tete kha a um ṭheo tawn i kannih rianṭuantu kan si lo tikah tutan ah a um le um lo cu ka va thei lo nain mah bantuk te kha a luan ciami caan ah kan ton peng. Sinatein tutan ah hin in sawm hna ka duhmi cu zeidah si tiah cun hiti ka chim tikah ziah amah cu rianṭuantu si lo le fawi ngai te khin mah hi bia hi a chim tiah nan ka ruah lai. Asinatein Pathian min in ka ruat hlah u. Zeicahtiah cun caan hi a sunglawi taktak. Atu ah hin keimah zong nih hin ah no ṭhan hi ka duh ka ti zong ngah ti lo cu aw. Kan mino bantuk hin si ṭhan ka duh ve khi ti hmanh ning law a ngah ti lo cu. Khi ti bantuk hin Pathian rian hi ka ṭuan duh ko na ti zong ah hin Bawipa nih a za tiah caan an khat piak hnu ahcun a ngah lo. Atu tan ah hin Bawipa nih maw ti tiah nan ti hnga tahchunhnak ah ai rem ngaimi cu zeidah si? OB. Ṭha min kal u sih tiah mipi nih sungphiat chan nan chiah ciammam le phuk tiah kan sian hna lo zongah a kalpi cu. Asinain ṭam a rat ṭhan tikah cu an lut ṭhan ko lai ee. Natin hei chim duhmi cu zeidah si tutan ah hin a ka peh duh ti zong a ngah ti lo. Khati bantukin tahchunhnak ka lak duhmi cu zeidah si tiah cun kan caan hi na ti Bawipa nih an herh caan te khi a um cu. A ka herh caan te khi a um. Le cu caah cun mah bantuk cachiahnak cu um lem lai lo i natein um sual pingpang ah nan thinlung chungah Satan nih vik vik ti i tukforhnak te um sual ah upa rian ka ṭuan ahcun caan TV hram ah ka ṭhut tawnmi kha a hlei in Khrihfabu ca caan va pek hau cang cu mu. I hnek te khi a hau lengmang. I hnek te a hau. Atu kan nu le rianṭuannak kan zoh si siah cun ka han kan fale atu nai ah khan toilet ah ka khuh chuah ca ka va kal. Kan fale nih khan zungput an kal pulpit cungah chim awk ai dawh maw ai dawh lo nain a simi si caah kan fale nih zungput ah an kal tikah khan dawhcah lo a um. Cucu ka hin zingku nih a thianh. A dang kha an rak lut ve ko hna, an thian lo. Khakha mipi thinlung ah nu bu nih nu upa nih an thuah awk a si ti khi maw an rak ruah ve hnga kan nu le cheukhat a rak lut ve mi nih khan ka thei lo. I chim duhmi cu rianṭuantu kan si tikah hin thiah kan si tikah hin i hnek te khi a hau peng. Hmai te khi hei fon dak khi a hau lengmang. Cucu na tuah ṭung lo ahcun teinak kha na phan la lo. Cucaah cun teimak nun te hi Bawipa nih a kan fial pengmi kha si. Teimak te kha hau. Ka hin kan Pu Bawi Hu amah hi sorry Khrihfabu i chungah hin ka chingchiah cemmi si. Amah hi le Pu Siang Lian. Zeicahtiah cun ka rak phanh hi June thla ah ka phan. I September ah hin rian ka ṭuan lai tiah ka rak ti. I vai lo sia cung hi ka rak chawnh rian rak ka kawl piak ka ti na ṭuan khawh tak la maw ti le ṭuan kho e ziah ka ṭuan khawh lo ka ṭuan la ka rak ti. Mah ahcun JBS hi mi tlawmte lawng an rak ṭuan. Le cu lio ah cun kan rak lut hna kan Khrihfabu hin kan rak tampi ko tu Pu Thawng te hei ti tu an ṭuan peng hna mu. Mah ah khan ka chingchiah cemmi cu zeidan sin te cu Pu Siang Lian le Pu Bawi Hu hin si. Training kan rak kai cu training kan rak kai le ka hram te hi an rak i cu an pan in an ka chingchiah hnga maw ka thei lo. Training kan kai lio khan a van ka zoh dan te khi a pin ngai. A ruang cu ca kan rak tuah ah khan ka rak bawmh hna cu na van ka chingchiah cang maw? Pathian nih an dawt tuk. Tuzing ah khan nan nu bia chim ah khan ka mitthli bak tla ve thluahmah. Zeicahtiah cun Pathian nih hi tluk in thihnak chung bak in an chuah ko. An chuah bak. Mah tluk in Pathian nih an dawtmi hi kha JBS i training kan rak tuah lio ah khan mah bantuk na tuan bia si te lai ti ka ruah bak lo. An chim ah khan ho dah si an van chim le ka lau ko. Ah, ziah mi fel te pe si ka ti ka ti. Kan David pa zong cu cu ṭhiam ṭhiam. Asinain Bawipa nih an dawt tuk hna. Sualnak chungin an khamh hna. Cucu nanmah nan teimaknak zong si. Zeidah teimak a herh? Nan duh tukmi hrial khawh ding ah khan dawh teinak teimak te bakin hnu nan chit cu cu ni dawh teinak an pek hna lai cu. Le cu caah tuchun caan ah hin Paul nunnak kan zoh tikah zeidah si tiah cun Paul cu mithiam sang si tampi ka chim la lo. Cathiam a si, mi nih bochanmi a si, mi nih ṭihzahmi a si. Sinatein Khrih a chung a um hnuah khan Khrih caah khan tam tuk te a nunnak a harnak ton ve. Cucaah Khrih rian thiah na si ah khan atu an kan pastor te hi an i nuam ngai lai tiah nan ruah la. An zaang dam ngai lai tiah nan ruah la. A dam nai sai la lo. Thla hi biatak tein Khrihfabu nih hin tukhaltu ca thlacam piak an hau ve. Theih lomi minung kan nunnak ah harnak tampi um ve cu. A lahkhah nan pekmi in nan zohpiak ahcun ai nuam tukmi a lo lai. Asinatein an nun khi an fanu an fapa nan hei tah hna kan hei tah hna. An nunnak ah cucu theih lo a um kho lo i theih si cu. Huatu lakah dawtu timi khi a um ve tikah khan anmah an nunnak ah harnak tampi um ko la. Paul nunnak zong cu rak si ve. Sinatein Timote ka relmi ah khan zeidah si tiah cun Timote nunnak ah si ve seh ti kha Paul nih a duhpiakmi a um. Cakuat Timote kuat hnihnak kan zoh a si si ahcun pumpak in thazaang i peknak a si ti si. Timote na rianhmi na Pathian rian ah hin ralṭha tein teimak chuah tein tem in bu in harnak tuar bu in na ṭuan a hau. Cucu a cawnpiakmi thazaang a peknak si a nau Timote sinah hin. Cu bantukin cun tuchun caan zongah rianṭuantu a thimi vialte hna teimak chuah hram ko u. Na thinlung ah i ṭhulh ṭhalhnak a um sual hmanh ah Bawipa ram ca a si. Bawipa ca ka ti khawh tawk te ṭam khat khi maw ka va ṭuan khawh? Ṭam hnih khi maw ka va ṭuan khawh? Kum khat khi maw Bawipa nih nunnak a hei ka pek le ka va ṭuan khawh? Thla khat te lawng zong hi ṭuan khawh si cu. Kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha Salm caṭialtu nih khan kan hngalhter law a ti bantuk khan kan nunnak hi a tawimi te chikkhat te kan si. Nizan ah khan kan fale inn ah ceu tete ah kan kal. Cucu ka molh ma chuak ka ti kan pa nih a ka sik a si bak ka ti. Motor in ka hong chuak ciammam le hi ke lei ai kuai ko ding kha ka fong ko cu a ra le cawm pe ding te bak khi si ko. Oh nunnak chikkhat te a dih ding khi bak khi si. Cucu ka va fon ding a si lomi ka va fong ko. Cucu zeidah ka ruah ka ti. Ti bantuk khan kan nunnak hi chim awk a ṭha lomi caan chungah ummi kan si. Cucaah cun hi Paul nih Timote sinah kha Pathian rian na ṭuannak ah hin harnak tampi um lai hi, temhinnak tampi um lai, thangchiatnak um lai, muichiatnak um lai, mah vialte cungah khan ralṭha tein na rianhmi Pathian sinah hin hnu tolh hlah ti kha a rak thazaang a rak peknak a si. Khuaruahhar ngai a simi cu Christmas tuanbia hi Mirang ram ah kan um le Mirang holh ka van hmang ve ta la. Christmas tuanbia hi kan zoh ahhin never give up timi khi a si ti khin ka ruat. Zeitik hmanh ah a sungh pe hlah, zeitik hmanh ah a sung pe hlah ti khi a sullam khi a si. Mary nih tlangval thiang, tlangval duhnung a neih i cu a tlangval cu a um ko bu in Lai holh kan chim cun pa lo fa thlarau in fa na pawi lai an ti tikah a darling a um ko tikah a keimah cu hammi nu ka si tlangval ka nei cang ti kha Mary nih hin ti dingah hin a fawi taktakmi a si. Asinatein Mary nih hin a cohlan cu cu Pathian bia kha a sung a pe lo. Hi thil hi zeidak a si ko lai? Zei ruangah dah ma cu pasal zong a ngei ding ka si mi hammi ka si ko nain cu thil cu ka cungah a tlun hnga? Ruat lo in um kho ai lo. Asinatein a cohlan. Ṭha tein a cohlan i nihin ni caan ah Mary cu kong cu kan biakmi kan Pathian a hringtu nu a si i chan vawlei a dongh hmanh ah a dongh a zeitik hmanh ah a tuanbia a dong lomi dirhmun ah teinak a petu hi Pathian bia a ngaih caah khan teimak te mipi caah a chuah caah khan misual mi vialte mi vialte caah teimak a chuah caah khan teinak chungah a lut. Cucaah caan tampi hi keimah zong nih hin atu nubu thlacam hna hi caan hi ka pe lo. A chil ah hin kai ruat ziah caan hi ka pek lo ka ti. Nai manh lo maw kai manh ko. Caan ka pe lo. Cu nih cun chungkhar ah thla kan cam tikah a taktal ngaingai cun chungkhar ca le sahlawh cingla rualchan le ti lawng dawh thla kan cam cu u le nau le hei ti lawng dawh thla kan cam cu Khrihfabu caah a zaw a fakmi caah caan kan pen thla hmanh kan campiak hna lo. Cucu keimah ka sining bak si. Asinain cucu Bawipa nih a kan duhpiak ma duhpiakmi si lo. Midang caah nun teimak chuahpiak kha a kan fialmi a si. Cucaah cun dakaw Mary cu nungak thianghlim te a si nain fapaw in fial cu. Atu ah cun nu nih nau kan pawi tikah khin ramdang nun kan cawng ve le Kan paw hi zeitluk in dah a langh lai? Kan i zuam caw. Pa pawl nih nan kan hua pah tawn men la ka ti. Reng piu peu tein mu kan paw kha kan tuah le nau ka pawi hi a kan hua lo ti kan phang mi kan lo caan um cu mu. Ka ni kan pa nih chuak tuk hi. Asinain Lai lei ah cun silo maw Laitlang ah khan kan nu le a kan hringtu pawl kha nau pawi ah khan mi thei an rak ṭih. Ningzak thil ah dawhawh nau pawi hi an rak ruah cu. Mary caan a har bak lai aw. Ka hin kan nungak tete nau na pawi la in ti hna selaw zeidah nan lawh hnga? Hihi Pathian bia a si. Thlarau nih bia ka ruahmi, vanmi nih bia ka ruahmi ti khi nan va thei lo bupi khin zeitindah nan ti hnga? Zeitindah nan leh hnga? Biaksui, zeitindah na leh hnga? Na cohlang kho hnga maw? A fawi lo ti ko. Fawi lo cu Mary nih hin hihi Pathian aw bak a si ti hi a rak thei lo kho ven ve cu. Asinain a ruang he um ko lai. A ruah caah teimak tein ah siseh hi thil hi a sawsawh si lai lo ti kha a thinlung ah a biathlehnak si. Biathlehnak kan tuahmi zong hi a hmaanmi biathlehnak si hi a herh ngaingaimi a si. Cun Joseph nunnak kan zoh tikah cu a nungak cu a duh tuk vemi a ham cangmi atu ah hin hamnak timi lai le hna cun um lo cu aw an kan hal le ni le caan an khiah le kan i nei ko cu ka hin cun hi Mary mi nan i ti thulh le ti khi zeitik hin tak nan i ti thulh le takhan nan tuah cu mu Zei le zei khi dak nan kan theihter le ma ta khan nan kan tuah hnawh le annih zong cu i ham ciami an si. Bible nih hammi nu ti cu aw hamtu ah Joseph si. I Joseph nih cu a hopa a ho nih nupi ah a tuah le fa a pawi ti a theih bak lomi kha ṭha tein vanmi nih na zohkhenh lai ti tikah ṭha tein a cohlan ko. Cu zong cu ruat hmanh pa Paul na nungak kha cu ti bantuk cu si selaw va zohkhenh ding mi fa cu ka fa ah hei cohlan i zohkhenh ding timi cu a har bak cu teimak nun a si a thinlung ah. Cun mifim hna laksawng hmasa bik ah a petu hna nunnak zoh ta usih. Tawite ka chim ko lai. Anmah nih meng zeizat remruam dah Jesuh Khrih laksawng va pe awkah an kal. Harnak lampi ah hin hi laksawng petu hna tuanbia caṭial thiam nih an ṭial tikah hin these ram ah an kal, vur lakah an kal, tlang an kai, hor thuk an pan, a phunphun harnak hi lampi ah an ton. Meng zeizat remruam dah a meng hi ai ṭial lo le a tam hringhran ko la. Asinatein mah an i tinhmi Jesuh Khrih va ton hrimhrim i laksawng va pek hrimhrim kha an i tinhmi kha an ṭhul bak lo. Teimak chuah tein an kal le Jesuh Khrih an va ton. Cu nun cu Jesuh Khrih nih a kan tuah duhpiakmi a si. Cucaah cun Christmas tuanbia ah zeitik hmanh ah a sung pe hlah timi hi Christmas tuanbia nih hin Christmas thawngṭha nih hin a kan phurh ve mi a si ko. Cucaah kan nunnak ah chungkhar ah siseh, Khrihfabu ah siseh, khuatlang caah siseh, atu ah hin kan miphun chungin Khrihfabu ah rian a ṭuan in community ah rian ṭuan in a phunphun a kemhmi zong kan um cu mu. Sihmanhsehlaw na kemh zongah Khrih rian hi tlolh bak loin teimak chuah tein ṭuan khawh kha i zuam hram ko. Mary le Joseph le mifim hna bantuk hin kan vawlei ah mifim timi tampi an um. Kan mino nih ca nan rel thiam i ca tampi rel awk a um ko. Cu ahcun tampi tuanbia nan kan chimh khawhmi khi a si. Kannih hna nih cun kan rel kho ti lo, kan thiam kho ti lo. Cu lakah a tampi lakah Abraham Lincoln a tuanbia chikkhat te amah nih hin zeidah a nunnak chungah a tuah ve ti sipuazi a tuah sipuazi a tuah ve le ai cawi belh ti si sipuazi a tuahnak ah hin a awng min ve kho lo ti si asinain a tuah ve phot i ai cawi belh cun a si kho lo a ti i sihni lawyer a laih ṭhan Tua ṭhan in a lar lo. Sihni a lar lomi pawl hi minung an nei ve lo cu. Minung an neih lo tikah cun an income kha tlawm ve cu ti. Kha bantuk in khan anih hi sihni a laih le a ong min lo. Khi zei kan ti la a lar lo, a min a thang lo sihni ah khan. Mah tikah khan zeidah tuah ṭhan ti ahcun politic lei ah khan a kal ṭhan le politic kha ai cuh ṭhan ti si. I thimnak ah hin voi nga tiang bak ai tel nan a sung. Voikhat cu thimnak i a lawi lio ah hin lungte ai pah le mah tikah cun a lum. I sinain a timi cu a tho i a nih buin zeitindah a ti tiah cun kai teng taktak lo, a nal lawng ka nal tiah a ti ti si. A voi ruknak a lut ṭhan i president a chuak. Minung kan nunnak ah hin harnak hi a tam tuk, harnak a tam tuk. Keimah ka nunnak in ka chim a si si ahcun kannih cu ka chim lengmang kan hmet tein ka pa nih a kan thih tak tikah harsatnak hi a tam tuk. Ka nu nih hin a zei ti a si hmanh ah ka a upa lei kha kei hi a panganak ka si le siang kai kho ti lo. Ka pa nih tuan tuk a kan thih tak tikah i ka fanu tal hi siang ṭha te a kai lo cun si kho lo ti seihnam ka rak chim bal cang rua ka ti. Seihnam beng ka le hin kho nan ti mi mu Chin National Day ti thopuai ti bantuk i an chiahmi pawl kha Cucu khuadang ah a va lak, ar te pawl a va cawk i India ram ah a zuar. Ti nih hin kan nih hi ṭio kap te ah kan um. Ṭio hi a lian lengmang i hlei um lo i ti nih hren lengmang si. Cu ahcun ṭio kap ah hin cakei ṭhih bu hna hin ti a lianh tikah va ral chuak kho lo kanmah lei ral chuak kho lo in kha thlam chia tete ah hin ai dor. Voikhat lebang cu banhla kung tangah takhan ruah lakah kha mah lawng khi rak riak. Ka riak tiah khin a ti. Cu tluk cun ka nu nih harsatnak he an kan nunpi i ka nu hi tangkua ka kai lio ah rul nih a cuk i Ping-er nih a cuk i thi kha atu Pu Bawi Hu bantukin thi hi tam tuk hi a rak luak. I cu a luak ruangah khan a nunnak kha Pathian nih a peh. Doctor te nih an timi cu hi thi hi luak hlah law nunnak na ngei ti lai lo. Rul sivai na thi lai, rul sivai kha na luak a ti. Pathian nih a ka dawt le cu caah cu chungin cun ka nu kha a chuah le keimah kha hi dirhmun ah ka dir kho. Cucu ka nu nih hin a ṭih bu tein teimak chuah peng. Chungkhar caah, ka fanu caah a ti i khate bak khan ka u le nih hin an ka ti tawnmi cu ka nu thisen hi nangmah nih hin dawh na dawp bik cu an ka ti tawn. I ka nu nih he tiah amah tel hi tanghra awng seh ti kha a ka duh le ai zuam. Ka nu nih ka caah teimak a chuahmi kha ka zoh tikah keimah zong nih teimak ka chuah ve. Cu nih cun teinak chungah kan luhpi. Le cu caah cun nihin ni caan ah harnak tampi ko lai. I nuam hnaih in khati i rianṭuantu si loin hruaimi si sawsawh hi a nuam tuk caw. Hruaimi si sawsawh hi nuam ngai. Hruaitu dirhmun i dir kha a fawi lo. Asinain hruaimi chungin hruaitu zong kha kan dirkamh hna hau. Thinlung khat tein dawtnak tein teinak chungah kan luh khawh nakhnga ding caah hin kan dihlak tein kan ṭan a hau. Mary nih khan khati i an ti lio ah ai thawh i zeitindah ti tiah cun kei cu Bawipa salnu ka si ko na chim bang cung ka cungah si ko seh. Kei cu Bawipa salnu ka si ko na chim bang cun ka cungah si ko seh. Cucu kan ti khawh cio ding ah hin tuzing caan ah hin in sawm hna ka duh. Teimak nun nih teinak chungah a kan luhpi. Cucaah cun Khrihfabu rian ah teimak chuah ko hna usih. Ralṭha tein Khrih rian ah pumpek in na ti khawh tawk kha na caan sunglawi kha Bawipa ram kauhnak hnga caah khan hman khawh i zuam ko. Ṭih hlah, Bawipa nih an umpi lai. Joshua sinah ti cu ṭih hlah, keimah nih kan umpi lai. Moses zong ṭih hlah, keimah nih kan hruai hna lai. A har ee, na thiamnak nih a tlinh lo caan um lai. Pulpit cung vang kai hi atu tan ah hin thim tharmi tete kan um. Pulpit cungah na kai zong hramthok thlacam ma ti hrawnghrang lawng na rak tin cu aw. Asinatein chairperson hna na van ṭuan te lai, kai lengmang hau lai. Ningzah pangmi kan ca le bang ahcun pastor ka rak ṭuan ka ah ka chim peng kha. Kai harh cemmi kha ruak vui si. Bible siang ka kai ah khan ruak hi ka vui te lai ti cu ka theih nain a taktak a hung phan tikah hin ka celh bak lo aw. A har bak cu kei ah hin kai harh cemmi ma a rak si. E Pathian rian na van i domh ah khan a harnak tampi um ko lai. Sinain zeitik hmanh a sung pe hlah. Never give up. Cucu teinak a kan petu a si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.